Apaan lu, Er? Masukin inian gimana? Bang, beli Beli apa, Bang? Beli ketoprak. Cih, ketoprak batai pitek kali. Orang jual chicken si ketoprak. Udah tahu gua beli beli chicken, lu nanya beli apa? Oh iya, maaf, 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 maaf. Lu. Kayak gua kenal deh. Apa, Bang? Ye, si Kode. Baru melerengin gua. Kata gua siapa kali lu ganti profesi? Biasa, kita kan Ranger merah. Lu percaya gua sama lu. Itu pre chicken 3 berapa duit? 1 6.000, 3 18. Kalau caosnya dapat berapa? Caosnya dapat 6 gratis. Gratis. Iya. Lu gua caosnya lah. Jih. Udah, gua nggak jadi, gua minta caosnya lah. Jih. Iya lah, iya. Masih kode ya? Ayang, gua dapet caos. Jih, jih, pen. Jih, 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 dia tuan anak itu ya? Dia tuan jasa ya itu anak ya? Buset, gua dikerjain. Paul, Paul. Wuh, kutil nyamuk. Lumayan. Udah dapet caos gratis. Dapat makan gorengan.